Memang kalau duduk langsung disuruh duduk gitu. Selamat. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemarin ada yang tanya sujud sahwi, tahu hukumnya sujud sahwi? Sunnah kan? Artinya sunnah? Berarti kalau tidak sujud sahwi tidak apa-apa kan? Nah, makanya kalau sudah terlanjur tidak sujud sahwi tidak apa-apa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tarokahu awwalaha tadarokahu asna'aha bifi'lan qalilin. Pokoknya diusahakan kalau ngaji disimak terus ya, jangan sampai ngatuk. Diusahakan jangan sampai ngatuk itu, jangan sampai tidur. Ya rada jagung-jagung sithik ra apa-apa, diusahakan jangan sampai tidur. Sebab barangkali nanti kalau tidak tidur kan ada yang didengar. Nanti suatu saat sampai tua pun ada beberapa kalimat saya yang sampai ingat sampai tua itu ada nanti. Pasti itu. Tapi kalau tidur ya tidak ada yang diingat. Walau taroka, lamun ninggal sapa wong hu ing apa kaitane? Itu bahasane apa? Siwak ya. Walau taroka lan mun ninggal sapa wong hu ing siwak awalaha ing dalem kawitane salat. Bar takbiratul ihram dia belum siwakan. Wis masuk takbiratul ihram. Tadaroka moko nusuli sapa wong ing siwakan asnaaha ing tengah-tengah salat. Nah, dan pada waktu awal ketika mau salat itu belum siwakan, maka ketika sudah berada dalam salat di tengah-tengah boleh siwakan. Di fi'len qalilin kelawan penggawean atau pekerjaan qalilin sing sithik dengan satu gerakan yang sedikit, gerakan sing sithik.
Ya gerakan iki ya sing sekirane ora menimbulkan batale salat ya. Kata amumi kaya dene nganggo serban. Jadi kaya dene siwakan nganggo serbane dienggo ngosoki untune sithik. Tapi gerakannya juga pelan ya. Ben ora batal. Soalnya termasuk yang membatalkan sholat diantaranya itu gerakan sing 3 kali berturut-turut. Sing gerakan itu dihitung fakhisah ya. Gerakan sing sangat ketara. Waya ta'akadu lan dadi kukuh meneh apa siwakan aidun kali meneh litilawati Qur'anin krana arahe maca Qur'an. Itu juga disunatkan untuk siwakan. Au hadisin utawa krana arahe maca hadis ya padha disunahno siwakan. Salam. Au ilmin utawa ilmu syar'iyyan sing basa syara. Ilmu syar'iyyan ya kaya ngaji niki termasuk ilmu syar'iyyan. Au taghayyuru famin utawa krana arahe owahe mulut cangkem. Rehan apane ambune, misalnya ambune pas wis mambu. Ning ajene tagoyur dasare cangkeme mambu ya ora masalah wajen wateke mambu. Karena kadang-kadang ada yang seperti itu. Mulut itu selalu bau. Itu karena memang pengaruh dari misalnya itu gigi ya, giginya ada yang ya lubang atau gimana itu biasanya kecenderungannya seperti itu. Aulaunan utawa warnane binakwi naumin kelawan sepadane turu. Launan ya misalnya apa cangkem iku wis rubah warnane mbok untune mbok cangkeme ya. Kuning-kuning tapi pengaruh sing sementara bukan kuning sing permanen. Kuning permanen kan ya ana kan. Ya kaya lumrahe sampean kula sampean iki lumrahe ya kuning rada-rada kuning permanen. Sebab putih sing putih sampai mengkilat biasanya iku ana perawatane khusus. Selain itu mesti ya rada-rada ana kuninge. Ya kon putih sing kaya ning iklan Pepsodent kae ya ora iso kae ku nggo anu kok. Nggo obat kae putih ya. Ya perawatan. Binahwi naumen kelawan sepadane turu, misalnya habis tidur, au aklin utawa mangan, karihin, au akli karihin, diatofno wae, diidhofahno wae. Au akli karihin utawa mangan perkara sing getengno. Ya jengkol utawa bawang. Kalau biasanya ning takrib ke dicontohne ketoke bawang. Basol. Au sinden utawa untu ini perubahan untu ya, misalnya rodok kuning binahwi sofraten kelawan sepadane rodok kuning binahwi sofraten kelawan sepadane kuning au istiqodin utawa krana arahe nglilir min naumin saking turu tangi turu iku ya disunatno siwakan wa iradati lan ngarepno maring turu wa dukhuli masjidin lan manjinge masjid niku disunahkan siwakan wa mangzilin lan manjing ring omah mlebu omah ape mlebu omah wa fi waktu sakhri ana waktune ana tulisan waktune waktu ya wa fi waktu sakhri lan ing dalam waktune sahur ini ora ana tulisane lan ing dalam waktu sahur ya menjelang subuh kae wa ing dal iktidor ya ana wa indane ya bener ya wa ing dal ikhtidori lan ing dalem nalikane lara parah ikhtidor iku oleh istilahna lara sing mendekati api mati. Dadi biasanya sakit sing mengarah ke kematian ujung ikhtidor. Kama kaya dene keterangan dalak sing nuduhna alaihi ing atase ma apa khabaru sahihaini apa hadis sing diriwayatna Bukhari Muslim. Jadi as-sahihaini dimaksud kitabe Imam Bukhari, kitabe Imam Muslim. Wa yuqalu lan dingendikakno apa annahu ing sak temene siwakan iku yushiru bisa gampangno apa siwak khurujar ruhi ing metune roh. Dadi misale ana wong lara sentik-sentik sakaratul maut kuwi disunatno kon nyikati untune. Iku termasuk ya iso gampangno metune roh.
Wa akhudha ba'dhum lan ngalap sapa sebagian ulama ming dalika saking keterangan yushilu khurujar roh, bahwasanya siwakan itu bisa memudahkan keluarnya roh. Ba'dhum mengambil suatu dasar ta'akkudahu lil maridi, dikukuhnone siwakan lil maridi kedhi wong sing lara. Nah, berhubung siwakan tadi di atas diterangkan mampu memudahkan keluarnya roh, maka kemudian sebagian ulama mensyariatkan atau mensunahkan siwakan bagi orang yang sedang sakit. Wayang bagilan sayuk jo apa ayan wiya izin lamun niat sapa wong bisiwaki kelawan siwakan, niat as-sunnata ing kesunatane siwakan, liyusaba supaya diganjar sapa wong alai ing atas siwakan. Nah, ketika dia siwakan disunahkan juga untuk niat siwakan supaya niat siwakannya itu bisa mendapatkan pahala. Waya bla'alan disunatno meneh jintu lamun ngelek sapa wong raikahu ing idune wong awala istiyaki ing dalem kawitane siwakane wong. Jadi siwakan sing pertama iku nek iso air liurnya dilek. Nah, iki mesti ana faedahe ya. Kesunatane ngono ya ngono. Dadi nek jijik ora usah. Wa alla yamusa ning biasane gur idune dhewe ora ana jijik. Sing jijik nek idune wong. Wa alla yamusa lan jentu lamun ora nyecep mengisap sapa wong hu ing siwakan hu ing siwak. Nah, supaya ini tidak disunahkan untuk nyecep siwake. Nek idune sing pertama tadi disunatkan untuk dilek, tapi sikatnya sendiri, siwake sendiri itu tidak disunatkan untuk dicecep. Wayung dabulan disunatno meneh apa atakhlilu apa nyela-nyelani untu, cukil-cukilan. Takhlilu cukilan, nyukili untu. Qabla siwaki sadurunge siwakan, sebelum siwakan disunahkan untuk nyukili untune. Nah, barangkali ada sing nyelilit. Au ba'dahu utawa ing dalem sawise siwakan. Min atsari ta'ami saking sisa-sisane panganan. Wasiwaku utai siwakan iku afdhalul wa utama minhu tinimbang takhlil. Ini keterangan sebagian keterangan seperti itu, bahwasanya siwakan itu lebih utama dibanding cukil-cukil untu. Khilafan nulayani liman kedhi wong angkasa sing malik sapa wong malik keterangan itu. Jadi ada yang mengatakan takhlil lebih utama dari siwak, ada yang mengatakan siwak lebih utama dari takhlil. Ya diulak-walik. Itu namanya khilafiyah seperti itu. Wala yukrahu lan ora dimekruhno bisiwaki apa wala yukrahu bisiwaki wiri. Wala yukrahu lan ora dimekruhno apa siwakan bisiwaki wiri kelawan nganggo siwake liyane wong. Jadi kena-kena wae menggunakan siwake wong liya, sikate wong liya boleh dipakai. Ning yo ancene udina lamun diidini sapa wong. Au alima utawa ngerti sapa wong ridhahu ing ridane ghair, kalau memang sekiranya diridhoni atau setidak-tidaknya dia tahu akan ridhone wong sing duwe seandainya sikate dipakai. Wa ila lamun ora udina ridhahu ora udina lahu utawa ulima ridhahu ya haruma mongko haram apa mengkono-mengkono siwakan ya sing disiwaki ghairihi. Tetapi kalau memang diperkirakan bahwasanya yang punya itu seandainya sikate dinggo kok ora ridho, ya maka menggunakan sikatnya orang lain itu hukumnya haram. Ka akhdi kaya dene jupuke wong min milkil ghairi saking milike wong liya. Malam tajri ing dalam selagine ora lumaku apa adatun pengadatan bil irodi saking mengo iku maksudnya tidak memperdulikan utawa tidak mempermasalahkan ya. Anhu saking masalah idin. Nah, mengambil sikat atau menggunakan sikatnya orang lain itu bisa haram kalau memang diperkirakan tidak mendapatkan idin. Nah, kalau memang sekiranya di situ memang soal idinan wis ora dianggap gitu. Jadi misalnya angger dipakai biasane iku wong soal
wong gur sikatan wae biasanya ora butuhi izin orane lah. Kalau memang berlaku seperti itu ya tidak masalah, tapi selagi hal itu masih isih ana peraturan utawa ana apa seolah-olah iku perasaan sing ganjil menjadikan ganjile wong sing duwe sikat ya haram memakai sikatnya orang lain. Wayukrahu lan dimekruhna apa sikatan apa siwak lisoime kedue wong sing poso sing oleh sikatan iku mau ba'da zawali sakwise lingsire srengenge. Nah, sikatan itu kalau memang matahari itu sudah tergelincir bagi orang yang puasa itu hukumnya malah makruh. Ilam yataghayyar ing dalam selagine ora owah apa famuhu apa cangkeme shaim, kecuali kalau memang mulutnya itu berubah. Misalnya kalau tidak disikati itu bau sing terlalu misalnya. Nek bau umum ya memang gawane wong poso yang bau. Ya bau sing parah misalnya. Binahwi naumen sebab sepadane poso iki bae digawe sababiyah. Famat madotun lan disunatno meneh apa kemu. Fasting syakun lan istingsyak nyerot banyu irung. Maksudnya nyerot banyu irung ku mengisap air ke dalam hidung. Istingsyak lil itba'i krana manut Kanjeng Nabi. Wa aqallu ma utawi sithik-sithike matmadha karon istingsyak iku isolul ma'i iku numekakno banyu ilal fami maring cangkem wal angfi lan irung. Dadi pokoke sing diarani kesunatane matmadha lan istingsyak minimal, aqallu minimal iku air itu bisa sampai ke mulut dan hidung. Pokoknya minimalnya ngono. Jadi misalnya diambil tangan kemudian didekatkan ke mulut dan hidung. Jadi kesunatannya itu satu cawukan untuk sekaligus mulut dan hidung. Iya untuk terangan burine kok. Wala yustaratu lan ora disyaratno fi khusuli asli sunati ing dalem ngasilno pokok kesunatan apa idaratuhu apa ngubeng-ubengno banyu fil fami ing dalam cangkem sewa maju atau kendi. Ikhraju minal fami kata ikhrati. Wa majjuhu aslu sunnati wa idaratuhu la yustaratu idaratuhu wa majjuhu. Lan ora disunatno wa maju lan kelepeh banyu. Iki ora disunatno minu saking fam. Dadi ora disunatno idaratu iku apa ya kumur sing upluk-upluk ngono kan ya diupluk-uplukno. Nah, itu nama waalaikumsalam. Itu namanya idaratuhu. Dadi airnya itu diputar-putar di dalam mulut itu idaratuhu. Minhu saking tamun apa? Kelas ini tak bukan? Kelas ini? Apa? Proyektor. Ya ambil. Majuhu klepeh banyu. Klepeh banyu. Wanasruhu lan disunatno meneh gebresno banyu. Iki untuk hidung ya. Gebresno itu ya disebulno sing banter kaya irung disisekno. Minal angfi saking irung. Bal tusanu balik disunatno apa mengkono
bal tusannu al-madhkur mote ora ya al-idara la yustarotu fi usuli asli sunnati idaratu bal tusannu balik disunatno mengkono-mengkono idara ngene untuk bisa mendapatkan kesunatannya istingsak lan madhoh itu tidak harus dengan idaratu fil fam ya, tidak harus airnya diputar-putar, kemudian tidak harus juga airnya dilepeh ya. Tetapi itu disunatkan meskipun tidak menjadi syarat kesunatan. Mudeng kira-kira. Itu disunatkan tetapi tidak menjadi syarat hasilnya sebuah kesunatan. Paham kira-kira? Jadi idaratul ma, kemudian ngebrasno air dari hidung itu kesunatan. Meskipun itu tidak menjadi pokok dari kesunatan. Artinya apa? Artinya umpama itu tidak dilakukan itu tetap untuk kesunatan gitu loh. Tetapi seandainya dilakukan itu ya luwih apik. Maksudnya seperti itu. Baltusanu balik disunatno apa mengkono-mengkono al-mazkur ya mau idaratul ma, kemudian majuhu minhu. Kal mubalaghati kaya dene banget fihi ma ing dalam masalah matmadhah karoan istingsyak itu juga disunat-sunatkan. Maksudnya mubalaghah iki yo oleh kekemu rada dipol-polno, bahkan ngasih menyentuh apa jenenge batas antara tenggorokan dan mulut. Gitu. Kemudian masalah nyerot banyu hidunge yo nek iso ngasih pol sing sekirane mepet dhuwur paling dhuwur bagian dalam sing paling dhuwur. Itu namanya mubalaghah seperti itu. Limuftiren kedua wong sing ora poso, tapi itu bagi orang yang tidak puasa. Ane wong sing poso ya sampai ngono, malah klebu ya dadi batal. Lil amri krana anane perintah biya ing dalem mengkono-mengkono al mubalaghah, biya kelawan mengkono-mengkono al mubalaghah. Karena mubalaghah seperti itu diperintahkan. Wa yusanulan disunatno meneh apa jam'uha apa ngumpulna ing dalam antaran madhoh karo istingsyak disalasi gurofin kelawan telu pira-pira cedukan atau cawukan ya cedukan kan barang liya. Cawuk itu menggunakan tangan. Ya tamat madhu kang kekemu sapa wong sumayastangsiku nuli banjur nyerot banyu irung mingkulin saking saben-saben suwiji minha saking salasah. Jadi setiap itu disunatkannya 3 kali ya, nyawuk 3 kali dan setiap 1 kali cawukan itu digunakan untuk mulut dan hidung. Ya, kesunatan seperti itu. 1 untuk mulut sekaligus mulut dan hidung. Wa masukul liroksin. Lan iki apa isi sunat ta. Ini khilafi Malik wa Ahmad wa ini tasarruf. Kulli ma ya. Wa masku kulli ra'sin. Gini, masku ra'si itu kan menjadi rukun ya. Tapi kalau di dalam Imam Syafi'i itu cukup walau sa'ron wahidatan seperti kemarin. Meskipun cuma 1 rambut, kalau itu sudah diusap itu cukup menurut Imam Syafi'i. Nah, kemudian ini wa masku kulli ra'sin lan masus kabehane sirah. Tetapi kalau ini mazhab Syafi'i juga, kalau mengikuti mazhab Syafi'i kemudian masuk semua kepala, mengusap semua kepala itu juga disunatkan. Jadi untuk Imam Syafi'i mengusap semua kepala itu cuma sunat. Tetapi yang paling wajib walau sa'ron wahidatan kemarin ya. Lil idba'i krana marut maring jinabi khurujan lan krana metu min khilafi Maliki wa Ahmada min khilafi Malikin wa Ahmada saking perbedaan pendapat Imam Malik dan Imam Ahmad. Tetapi kalau menurut pendapatnya Imam Malik dan Imam Ahmad, ngusap semua kepala itu hukumnya wajib. Ya. Mengusap semua kepala itu hukumnya wajib. Ini pendapatnya Imam Malik dan Imam Ahmad. Nah, kemudian mengapa di dalam mazhab Syafi'i itu kok disunatkan juga untuk mengusap seluruh kepala? Supaya untuk menghindari perbedaan pendapat di mana Imam Malik dan Imam Ahmad itu mewajibkan. Ya, terusannya Imam Syafi'i juga gampangnya berhubung ono mazhab yang lain yang mewajibkan, maka Imam Syafi'i juga menyarankan untuk seluruh kepala diusap, cuman hukumnya
sunat gitu ya. Kalau yang wajib yang walau sya'ron wahidatan kemarin. Fainik tasoro mongko lamun kringkes sapa wong alal badi ngetase sekabehane sirah, sebagiane sirah ngusap sirah. Fal aula mongko utawi kang luwih utama apa iktisor iku ayyakuna izin lamun ana apa ba'du dua ya ba'du iku annasiyatu iku bun-bunan. Seandainya orang tersebut melakukan kesunahan mashu kulli ra'si tetapi tidak kesemuanya, maka disyaratkan atau disunatkan seandainya tidak mampu melakukan kesemuanya sirah, maka lebih utamanya paling tidak saukuran bun-bunan ya, ayyakuna wa'an nasya saukuran bun-bunan ya. Pokoknya minimal itu bun-bunannya diusap, itu sudah mendapatkan kesunatannya mashu. Wal aula utai kang luwih utama fi kaifiyati ing dalam tata carane mashu kulli ra'sin iku ayyadhu ajin lamun ndokok sapa wong yadahi ing tangan lorone wong alamak dami ra'si ing dalam ngarepe sirahe wong mulasikon khalin nemokno musbihatahu ing driji penuduhe wong bil ukhra kelan liya. Dadi muka mulasikon musbihatahu bil ukhra ngene iki ya. Ini dilihat. Ini namanya mulasikon musbihatahu bil ukhra. Jadi ini penuduh kemudian ditemukan. Wa ibhamaihi lan jempol lorone wong ala sodaihi ana sodaihi ing ngatasé pilingan lorone wong. Kemudian kedua jempolannya itu ditaruh di pilingan ya. Yang satu sebelah sini, yang satu sebelah sini. Kemudian yang dirijinya dibeginikan. Sumayudzibu bihima ma'abaqiyati asabi'i sumayudzibu nuling lakokno sapa wong bihima kelawan musbihatahi bil ukhra wa ikune ya ikune ae bihima kelawan musbihatahu bil ukhra ora tekan jempolane ya. Dadi sing dilakokno iku bihima kelawan musbihatahu bil ukhra, kemudian jari telunjuk yang sudah ditemukan tadi dilakukan ma'abaqiyati asabi'i sartane sekabehane pira-pira dijine wong ya, driji-driji yang lain ini ya, ghairul ibhama ini sakliyane jempolan loro selain dari dua jempolan. Jadi kalau dua jempolan tetap berada pada piringan, kemudian driji-driji yang lain itu digerakkan likofahu maring arah jidoke wong, jadi digerakkan ke belakang begini ya. Ini sambil menyentuh kepala ya. Nah, digerakkan begini, ini sambil menyentuh kepala. Karung garuk rambutnya ya. Jadi gerakan ke belakang begini sambil menggaruk rambutnya. Sumaya rudu nuli balikno sapa wong huma musbihatahu ilal mabda'i maring kawitane. Kemudian setelah sampai sini dikembalikan lagi. Sambil garuk rambutnya tadi ya ke depannya. Nah, nanti ada keterangannya. Wa illa falyak tafsir al dzabi. Wa illa lamun ora wa illa mau durung ya. Ingkana lamun ono lahu kedue sya'run roksun apa sya'run apa rambut yang kolibu kang malik. Kalau memang ketika dia menggerakkan tangannya ke belakang tadi ada bagian rambut yang depan itu malik ya, maka itu kemudian dikembalikan ke depan lagi. Wa illa lamun ora ingkana lahu sya'run yang kolibu, kalau memang sekiranya tidak ada rambut yang balik utawa memang dia tidak ada rambutnya, fal yaktasir mongko ngringket sapa wong ala dzabi ngatasé zat ing ngatasé pisanan ala dzabi ngatasé laku sing pisanan utawa gerakan sing pisan cuman ke belakang tok. Kalau memang sekiranya tidak ada rambut yang malik atau kepalanya memang tidak ada rambutnya, maka cukup digerakkan ke belakang saja ya. Satu kali ke belakang, tidak usah dikedepankan lagi. Wa ing kana ala rosi lan lamun ana iku ala rosi ngatasé sirahe wong apa imamatun apa serban au kolan swatun utawa peci tamama mongko nyempurnakno sapa wong alaihi ing ngatasé imamah utawa kolang suah ba'da maskin nasyati sakwise ngusap bun-bunan. Lah kalau memang dia masih dalam keadaan memakai peci atau memakai serban, imamah itu apa ya?
Sing dumbel-belno niku apa jenenge? Heh? Imam apa? Ayo Kak, basa Jawane iki apa? Spanduk tak sing dipasang ning jalan kuwi. Ya sepokok itulah ya. Nah, kalau memang dia itu memakai itu dan dia tidak mau mencopotnya atau memang sulit untuk dicopot, sing biasanya sulit kan sing diubel-ubelno kae. Nah, kayak itu aku pernah lihat tuh di HP orang pakai itu lama sekali loh. Hubung-hubungno dawane rane ini seperti tisu itu, hubung-hubungno. Nah, kalau memang dia itu tidak mau mencopot imamahnya ataupun pecinya, maka dia cukup mengusapnya dengan tanpa dicopot. Nah, tidak usah dicopot, diusap itu pun tidak apa-apa. Tetapi ba'da masin nasihati sakwise masuk bun-bunan, tapi setidak-tidaknya bun-bunannya itu harus diusap. Yaitu untuk mendapatkan kesunatannya seperti itu. Lil idba'i krono marut maring Kanjeng Nabi. Wa mashu kullil udunaini lan disunatno meneh apa ngusap sekabehane kuping loro. Jadi kemudian disunatkan lagi agar semua telinga ini diusap. Doiron ing dalam jabane wa batinan dan ing dalam jerone bagian di luar maupun bagian di dalam. Tapi di dalam maksudnya justru sampai bolongan masuk itu ya. Pokoknya di dalam itu ya yang kelihatan ini di dalam. Kalau yang sudah masuk itu ya jarno wae malah kopoken kok. Lil idba'i krono manut maring Nabi. Walayu sanu lan ora disunatno apa maskur raqabati apa ngusap maring gulu. Nah, kalau masalah gulu ini tidak disunatkan untuk diusap. Di dalam yasbut nalikane ora tetep ing dalam raqabah apa syai'un suwiji-wiji kalau memang tidak ada sesuatu yang menempel di gulune wong atau misalnya ya apapun. Kalau memang ada ya tidak apa-apa diusap. Tapi kalau memang tidak ada apapun ya tidak usah diusap. Kolang dika sapa An-Nawawi sapa Imam Nawawi balwa balik utawi maskuraqabah iku bid'atun termasuk bid'ah wa haditsulan utawi hadise maskuraqabah iku maudhu'. Nah, menurut keterangan dari Imam Nawawi, kalau ada hadis yang menjelaskan mengenai masalah disunatkannya mengusap dari gulu, ya, gulu apa tidak ya? Raqabah gulu apa tidak? Gulu ya, gulu. Nah, gulu. Raqabah gulu. Kalau ada hadis yang menerangkan itu sebenarnya hadisnya maudhu'. Ini keterangan dari Imam Nawawi. Jadi tidak disunatkan untuk masuk gulu, tidak disunatkan. Wadalku a'dha'in lan disunatno meneh apa ngosoki anggota wudu. Anggota wudu itu disunatkan untuk digosoki. Wa huwa uta sing diarani dalku a'dha iku imrarul yadi iku nglakokno tangan alaihi ing ngatasi a'dha. Yang dimaksudkan ngosok iku pokoke tangane iki bergerak di atas bagian yang dibasuh meskipun ora sampai ditekan-tekan nemen ya. Akibah mulaqatiha ing dalem nalikane ngiring-ngiringi ketemune a'dha lil ma'i marang banyu. Jadi ketika air ini sudah mulai menyentuh terhadap bagian yang dibasuh dari anggota wudu, maka ketika itu tangan digerakkan di atasnya tadi. Ya itu sebagai bentuk dalku. Jadi dalku itu prakteknya ngono kuwi. Jadi misalnya tangan ya ketika air ini sudah menyentuh terhadap anggota wudu tangan misalnya, kemudian tangan yang lain ini menggerakkan sini. Ini sudah cukup dikatakan dalku, dan tidak usah digenek-genekno, tidak usah. Itu sudah cukup sebagai dalku. Khurujan khalinulayani min khilafiman khurujan min khilaf bener. Khurujan khalinulayani min khilafiman saking persulayane wong ulama aujaba sing majibna sapa wong ing dalku. Nah, mengenai masalah kesunatannya ngosoki tadi itu karena menghindari adanya ulama yang mewajibkan. Karena ada ulama yang mewajibkan seperti mazhabnya Imam Hambali itu juga mewajibkan agar ketika memasuh anggota wudu itu dikosoki.
Itu mazhabnya Imam Hambali. Bahkan kalau tidak digosok ya rasa wudhunya. Tapi kalau Imam Syafi'i ngosok itu cuma sunat hukumnya itu. Wa takhlilu lihiyatin kasatin. Ono ya itu. Kisatin. Wa takhlilu lihiyatin kisatin. Lan disunatno meneh nyela-nyelani jenggot kisatin sing ketel. Nyela-nyelani ya di kaya ya nggo tangan di sela-selane pakai tangan. Kaya disisire pakai tangan. Wal afdalu te sing luwih utama iku kaunuhu anane takhlil iku bi usbu'i yumnahu kelawan nganggo driji tengene wong. Nah, kemudian mengenai masalah takhlil itu kesunatannya menggunakan driji tangan yang sebelah kanan. Wamin asfala lan saking arah ngisor, jadi dari bawah ya menggunakan driji tangan yang bagian kanan, kemudian arahnya dari bawah, menyisirnya dari bawah. Ma'atafrikiyah sartane ngapurancang apa bahasanya? Mekarno drijine. Ma'atafrikiyah sartane ngekarno drijine utawa ngapurancangno drijine. Ya, wong kuno biyen oleh maknane ngapurancang. Wa bi ghurfatin mustaqilatin. Lil itba. Mayu tarkuhu. Wa bi ghurfatin lan kelawan cedukan utawa cawukan mustaqilatin sing dewa, sing beda. Lil itba'i krana manut maring jenabi. Dan maksudnya cawukan sepeda iku ya cawukan sing memang dikhususkan untuk nyela-nyelani jenggot ini, bukan cawukan sing isih terkait karo basuh muka itu tidak. Itu kesunatannya seperti itu. Nah, kemudian mengenai masalah prakteknya takhlil itu kan tidak ditetapkan urut-urutannya. Jadi misalnya sehabis muka ya ora apa-apa. Ya, biasanya lumrah sehabis muka. Ya, atau sehabis ngusap kepala juga tidak apa-apa. Kalau soal ini tidak ditentukan urut-urutannya. Yang ditentukan urut-urutannya di dalam masalah wudhu itu cuman yang wajib ya seperti ayat yang ada itu. Jadi faksulu wujuhakum pertama wajah, wa idiakum kemudian tangan, kemudian wamsahu buri usikum ngusap kepala, kemudian wa arjulakum memasuh kaki. Ya itu urut-urutannya itu memasuh muka, tangan, ngusap kepala, kaki, itu yang wajib. Wayukrahu lil iba. Wayukrahu la dimekrono apa tarkuhu ninggal maring takhlil. Nah, itu makruh ya. Sing dijenggot ora dijenggot ya ora usah. Wa takhlilu asabi'a. Asabi'il yadin didofahno wae. Wa takhlilu asabi'il yadaini lan disunatno nyela-nyelani drijine tangan loro bitasbiki kelawan ngapurancang. Nyela-nyelani driji ya gini. Tasbih ini seperti ini ya, ini disunatkan juga seperti ini. Warijlani lan drijine sikil loro itu juga disunatkan untuk di sela-selani jadi gini ya, ini sunat. Bi ayyi kaifiyatin ya, kelawan endine cara eka inun kanat, berarti mbak kanat. Bi ayyi kaifiyatin kanat. Ini kanat itu makhdhuf. Dengan kelawan endine cara kanat tinemu apa kaifiyah dengan cara apapun. Pokoknya sing sekirane driji yang ada di bagian kaki itu bisa disela-selani, bisa disesel-seseli pakai driji tangan. Wal afdalu ta kang wetama iku ayu khalila izin tula menyela-nyelani sapa wong ha ing usbu rijlan apa kabeh sik rujuke rono tok apa kabeh asabi rijlan ayu khalila izin tula menyela-nyelani sapa wong ha ing usbu rijlan min asfala saking arah ngisor
bikin siren kelawan nganggo bikin siriyadihi yadil yusra kelawan nganggo dri khinsir ku jari manis ya. Khinsir, binsir itu mah padha wae. Khinsir iku kelingking, jari kelingking. Nek binsir iku jari manis. Tak wale. Wale ta ora iki? Khinsor apa? Khinsor. Ini yang ini manis. Khinsor. Binsor, ya binsor kan? Lah yang ini? Kha, pakai kha. Oh, bis, pakai ba. Lah yang ini? Khinsor sama binsor tahu pernah dengar ya? Yang ini pakai kha. Ba, yang ini kha. Oh, berarti yang ini yang pakai kha. Berarti jari manis yang khinsir itu jari manis. Oh, berarti ki ayo khalilah jentola menyela-nyelani sapa wong ha ing usbu rijlen min asfala sing arah ngisor bi khinsiren kelawan jari manis. Bener ya? Jari manis ya khinsor ya. Nah, bi khinsiri yadil yusra kelawan nganggo driji manise tangane wong sing kiwa. Berarti yang bagian kiri mubtadian khali. Jadi ngene nyela-nyelani gini ya, pakai ini gini. Sela-sela ini kakinya dari arah bawah nek ora kangelan malah jempale ya oleh linggah ya ora usah sing gampang kon dhuwur apa-apa kan angel padha angel ya wong tak praktekno ya angel kok kalau nek angel ya kon dhuwur wae kon dhuwur kate rada gampang tapi nek terus nggo drijiki kok tengen ya rada angel juga nggo tengen wae ora apa-apa angel kadang-kadang yo ana sing angel dipraktekno engko meneh iku nggo ini pakai emok iki yo angel iki. Angel, sing gampang nggo ini. Soalnya kalau ini malah gerakannya ora iso fleksibel. Nanti ada sing untuk emok tadi. Nah, itu tata cara. Kalau memang bisa ya dipraktekno ora iso ya ora iso. Soalnya nek nggo iki tekanannya kadang-kadang ora iso terkontrol, tapi nek pakai ini iso dikontrol. Wa muqtatiman dimu muqtadian bikin siriyadil yusra muqtadian kali ngawiti bikin siri rijli kelawan jari manise sikil al yumna sing tengen. Nah iku yo angel kan gunakno jari manis tangan bagian kiwa untuk nyela-nyelani driji sikil kemudian dimulai dari jari manis sikil bagian tengen yo angel iku ora linggih angel. Karo ngaduk ya kangelan gitu. Iso geblak malah. Iya. Mubtadian khale ngawiti bikin siri rijil yumna. Muhtatiman khale ngakhiri bikin siril yusra. Kelawan driji jari manise sikil al yusra sing bagian kiwa. Jadi dimulai dari sini kemudian berakhir di sebelah kiri. Angel kita iki nek gunakno driji angel. Wa itolatul ghurrati lan disunatno meneh apa ndawakno ghurrah. Ghurrah iku kalau dalam Qur'annya kan ada istilah ghurrah mukhajjalah ya. Piye kaya ayate? Wa ghurrah mukhajjalah. Dadi ndawakno basuh anggota badan, anggota muka, ghurrah muka ya. Ndawakno masuh bagian muka ngono ya. Jadi masuk ndawakno iku lebih dari yang semestinya dibasuh. Bi ayyak sila gambare yen lamun basuh sapa wong ma'al wajhi sartane wajah masuh makdama apa ini? Makdama udunaihi Makdama rosi di ayak sila ma'al wajhi makdama rosi ya
Magdama Roksi. Aku biyen tuku kitab iki masane kejebak rega murah kan. Aku tuku iku asale milih rega didudoi rega larang ya. Barang ngono sing iki lho Pak murah. Rumah sak murah iki ya padha wae isine masane tulisane akeh sing keliru jebul jerone. Ya pantesan ya diregakno beda. Aku takon bedane apa menine padha wae re. Nah ya. Endi mau. Magdami Roksi biayak sila ngene kurang itu tulisanku kurang Roksi kok. Biayak sila ma'al wajhi Magdama Roksi ngono ya. Ing bagian ngarepe sirai wong pokoke yang ada di depan ini sing mepet-mepet rambut itu disunatkan untuk dibasuh juga. Jadi itu ceritanya kan gini masalah. Besok itu kalau sudah di hari kiamat, orang itu bisa dilihat itu dari nyempromongnya wajah. Semakin banyak bagian wajah yang dibasuh ketika wudhu, yang melebihi bagian yang wajib, itu besok akan semakin kelihatan. Termasuk nonggon tangan. Nanti kalau tangan sampai sini sunatannya. Jadi besok kita nyempromong dewi. Umatnya jeung Nabi yang biasa wudhu kelihatan nyempromong dewi. Ya, dari itu wudhunya terutama bagian-bagian yang lebih tadi ini wudhunya dipas terus nanti semrompongnya cuma klip-klip tok gitu. Jadi supaya agar gurau muka jalannya itu besok itu nyempromong sekali itu diusahakan kalau wudhu jangan diambil sing wajib-wajib tok. Dan bagian sekitar yang wajib itu disunatkan juga untuk dibasuh. Muhtanitiman bihung suril yusra wa itolatul gurrati lan dawakno gurrah itu bagian wajah wis ngono gampangane. Bi ayyak sila gambare yen to lamun masuk sapa wong ma'al wajhi sartane wajah Magdama Roksi ing bagian ngarepe sirahe wong wa udunaihi lan kuping lorone wong. Pokoke bagian misalnya telinga ya bagian yang bisa dibasuh diusahakan dibasuh. Ya, meskipun itu tidak diwajibkan. Wa sofatai unukihi lan lempitan-lempitane jitoke wong. Ya, bener kan jitone unuk jito nek rokobah gulu kan. Tadi rokobah gulu berarti. Ya, bener. Masku rokobah gulu. Nah, iki nek jito iki unuk jitok ya. Wa sofatai unukihi lan lempitan-lempitan jitoke wong. Iki lempitannya bagian sing dekok iku. Nah, itu diusahakan untuk dibasuh juga. Wa itolatu takjilin lan disunatno meneh apa ndakwakno takjil. Dibasakno takjil nah. Takjil iku ndakwakno bagian selain wajah. Ya, tangan, kaki. Biayak sila gambare yen lamun basuh sapa wong takjilmu ora usah dimaknani wae kangelan ya. Pokoke itolatu takjilin ndawakno takjil ngono ae. Biayak sila gambare yen lamun masuk sapa wong mal yadene sartane tangan loro ba'dul abdaini ing sebagiane bau lorone wong. Jadi dinamakan itolatu takjil itu misalnya ketika dia memasuk tangan itu bagian dari bau ini juga diikut sertakan untuk dibasuh. Wa ma'arijla ini lan sartane sikil loro. Terus saya kene di ayat sila ma'al yadaini ba'dul adudaini. Jadi ba'dul adudaini iki dadi maf'ul lafal yaksila ya. Bi ayat sila ma'al yadaini ba'dul adudaini. Gambare yen to lamun basuh sapa wong ma'al yadaini sartane tang loro masuk ba'dul adudaini ing sebagiane bau lorone wong. Wa ma'arijla ini
lan masuk sartani sikil lorone wong ba'da saqaini ing sebagiane wentes lorone wong. Itu apa prakteke utawa tata carane takjil seperti itu. Kalau memang ketika membasuh tangan, maka sebagian dari lengan ini dibasuh juga, atau sebagian bau ya, bau itu dibasuh juga. Berarti sampai sini. Ya, kesunatannya begitu. Itu takjil. Kemudian ketika kaki, ya paling tidak sebagian dari betis ini terbasuh. Syukur-syukur sampai ini dengkul, lutut. Ya, itu. Jadi besok sing saya akeh sing dibasuh nek akhir besok saya ketok. Jadi Oh ya ora anu ah, ora kesunatan lah. Itu kalau mandi sawah. Kalau mandi sawah. Nanti ada keterangannya. Kalau melebihi batas yang sebenarnya malah makruh. Ada. Nanti ada. Tapi sancen ngono kuwi jenenge hukum. Gua nek dibasuh kabeh ora ono bedane karo mandi. Tapi pamane ana wong mandi sekaligus wudu bisa. Bisa. Demo. Wasaki isti'a as-saqo ini wa arjula ini ba'da saqo ini wa ghayatuhu utawi katok-katoke itolah iku isti'abul adudaini ngeratani maring bau loro wasaki lan wentes. Berarti semua dari betis sampai mepet karo dengkul itu dibasuh, kemudian sampai bau ini juga dibasuh. Itu maksimalnya ngono. Wa ghayatuhi maksimalnya begitu. Padhalika uta mengkono-mengkono wa ghayatu isti'abul adudaini wasaki iku li khabari sahihaini krana anane keterangan hadis saking Imam Bukhari Muslim. Hadisnya sahih. Rupane hadis inna ummati yud'auna yaumal qiyamati huram muhajjalina. Inna ummati sak temene umat ingsun, umat Kanjeng Nabi, iku yud'auna bakal diundang sapa umati yaumal qiyamati besok ing dalam dina kiamat hurron muhajjalina hale mencorong raine lan mencorong sikile. Lan tangane, muhajjalin kan tangan karo sikil. Nek hurron niku muka ya, dari mencorong raine lan mencorong tangan lan sikile min atharil wudu'i saking sisa-sisane atau bekas-bekase wudu. Faman utai sapane wong iku istatoa kuwasa sapa wong mingkum saking sira kabeh ayutila izin to lambu ndawakno sapa wong gurra tahu ing guroi wong gurra ya tadi yang ada di muka ya fal yaf'al mongko agawe sapa wong fal yaf'al mongko agawe sapa wong fal yaf'al mongko agawe sapa wong. Jadi kalau memang dia itu mampu untuk melebihkan dari mukanya tadi di dalam membasuh ya dilakukan. Zada nambahi sapa muslimun imam muslim. Jadi zada ini maksudnya itu ada keterangan hadis yang lain yang diriwayatkan oleh imam muslim. Gitu ya. Ojo zada ditafsiri bahwasanya imam muslim itu menambahi kalimat ojo. Oh, jangan. Soalnya dalam hadis itu aturannya ketat. Makanya sampai dibuat perincian itu soalnya aturannya ketat. Karena hadis itu kalau sampai itu kok bukan hadis Nabi dikatakan hadis Nabi, itu nanti masuk kategori hadis yang bunyinya mangkadzdzaba alayya muta'ammidan falyataba maq'adahu minan nar. Barang siapa yang berbohong mencatut namaku, ora hadis kok diunekno hadis, falyataba maq'adahu minan nar. Mongko orang itu sama halnya pesen tiket masuk neraka. Oh ngono. Padha karo wong pesen tiket masuk neraka. Mulane hadis ku yo hati-hati tenan. Nah, kemudian saya singgung sedikit mengenai masalah hadis yang ada di kitab Ihya. Itu memang dari takriran beberapa ulama mutaakhirin. Seperti kitab yang saya punya itu ditakriri oleh seorang dokter Universitas Al-Azhar ya. Namanya itu Dr. Badawi Tobanan. Itu takrirannya hadis-hadisnya itu banyak sekali yang didoifkan, bahkan ada yang dikategorikan maudhu. Ya. Tetapi dari beberapa penelitian berikutnya dari ulama-ulama yang justru penasaran, mosok hadis Imam Ghazali kok sampai darani doif.
Akhirnya melakukan penelitian sampai finalnya sekarang ini itu hanya sekitar 20 biji dari 5.000 hadis yang ada di kitab Ihya itu cuma sekitar 20 biji yang diduga maudhu, diduga maudhu. Tapi bukan berarti itu maudhu. Karena kalau sampai baca di kitab Ihya, tidak mungkin orang seperti Imam Ghazali kok sampai sesembrono itu, tidak mungkin. Dia sendiri juga mengupas mengenai masalah hadis yang itu tadi, man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Saya itu saya teliti masalah itu ya. Maka saya ambil kesimpulan ora mungkin Imam Ghazali sembrono, ora mungkin. Nah, biasanya ini serangan dari orang-orang Wahabi itu biasanya nyerang di situ. Dikatakan banyak hadis maudhu dan dhaif di kitabnya Imam Ghazali. Wes iki kembali ke masalah ini. Ini tadi kan pengetahuan umum ya. Mengenai masalah hadis ini. Jadi tidak mungkin kalau Imam Muslim ini kalau dia nambah hadis itu berarti dia meriwayatkan dari sanad-sanad yang lain, dari perawi-perawi yang lain, ya. Bukan kok berarti dia nambah-nambah kalimat sendiri, tidak. Lah zada nambahi sapa muslimun Imam Muslim nambahi watahji fal ayyuti logorotahu watahjilahu lan lafal watahjilahu. Dadi ayyuti lagorotahu watahjilahu ya itu bukan kono tulisannya piye? Watahjilahu ya. Watahjilahu lan tahjile wong. Ya, kalau di keterangan hadis di atas kan apa? Ayyutila gurotahu. Lah kemudian Imam Muslim menambahi tahjilahu. Maksud menambahiku dia meriwayatkan dari riwayat lain itu ada sebagian riwayat mengatakan ada tambahan kalimat watahjilahu gitu ya. Ini hadisnya Imam Bukhari dan Muslim ini sangat berhati-hati sekali ya. Kalau sampean pengen lihat hadis-hadis itu, mulane enake wong bisa baca kitab itu sampean bisa lihat. Sekarang itu kitab-kitab seperti kitabnya Imam Bukhari, kumpulan hadis yang termasuk apa? Kutubus Sittah, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ahmad, terusane Sunan Abu Dawud, Imam Turmudi, itu sekarang sudah ditulis dalam berbentuk tulisan digital ya. Jadi misalnya sampean akses di internet bisa. Tidak ora usah di kitab iso. Sekarang enake ngono. Termasuk misalnya kalau Iana sekarang juga sudah ditulis di internet. Jadi misalnya mengakses lebih ke internet bisa. Cuman kita punya kadang-kadang untuk mencari perbandingan. Soalnya kadang-kadang ono lafal atau satu huruf yang kadang-kadang keliru. Ya, enaknya di kitab banyak itu bisa referensinya seperti itu. Misalnya cetakan sini begini, cetakan sini begini. Enaknya seperti itu. Supaya tahu mana kesalahannya itu tahu. Nah, seperti cetakan ini tadi memang tidak ada tulisannya. Sing makdamu roksi tidak ada di sini tulisannya. Nah, ini cetakan Surabaya. Nurul Ilmi. Ayo tu'auna tegese padha diundang kabeh sapa umat baidul wujuhi hale padha putih-putih raine, maksud putih raine mencorong raine. Ora putih krana pucet ya malah kaya pocong malah kok. Wal aidi lan pira-pira tangane, wal arjuli lan pira-pira sikile. Jadi besok itu mukanya akan bersinar, tangan-tangannya juga bersinar, kakinya juga bersinar. Wayak sulu lan hasil apa akol itolati apa luweh sithik-sithik ndawakno minimal, maksudnya minimale itolah iku bighasli adna ziyadatin kelawan masuh paling sithik-sithike tambahan utawa sing luweh alal wajibi ing atase perkara sing wajib. Jadi minimal itu yang membasuh yang lebih dari yang wajib, itu minimalnya seperti itu. Ning sing apike ya iku mau, kalau misalnya kaya bau ya sak bau-baune dikatutno, wajah sak kuping-kupinge itu dikatutno. Wa kamaluha utai sempurnane itolah iku bisti abima kelawan keratani bagian maro sing wis kliwat apa ma, ya misalnya bau tadi, kemudian betis ya sampean dengkul.
Itu. Kemudian wajah ya sak kupinge itu maksimal seperti itu. Watas tusukulen lan disunat meneh apa ngaping teloni saben-saben suci mimaksulen saking anggota badan sing dibasuh. Wa mamsuhen lan diusap. Wadalken lan ngosoi. Ini sunatannya 3 kali ya. Jadi masuh itu 3 kali, ngusap 3 kali, ngosoi juga 3 kali. Watahlilen lan nyela-nyelani itu juga 3 kali. Wasiwaken lan siwakan, wabasmalaten lan bismillah bismillah padha ping 3 iki sunatane. Wadikren lan maca donga utawa dikiran akibau ing dalam sause wudu. Ya, tadi pokoknya dikiran yang setelah wudu doa itu kesunatannya juga 3 kali. Wayak sululan hasil. Nah iki nek ditandangi kabeh ora salat-salat. Ya wis ora apa-apa. Nek sanggup nek ora ya dijukuk sak minimal iku mau. Kadang nglakoni kesunatan malah ora sida-sida salat. Wayak sulu atas lusu bi ghamsil yadi lan hasil wayak sulu lan hasil. Apa atas lusu ngaping teloni bi ghamsil yadi kelawan nyelulupno tangan, membenamkan tangan. Masalah yang dalam umpamane. Kemudian mengenai masalah taslis membasuh utawa mengaping teloni itu cukup dengan membenamkan tangan ke dalam air sambil digerakkan 3 kali ya. Sambil digerakkan 3 kali. Masalah yang dalam umpamane walau fima en kolilen senajan yang dalam banyu sing sithik. Tapi tadi kemarin carane nek maul kolil itu ketika dia memasukkan tangan, aneh aja memang niatnya untuk tangan, itu jangan sampai sebelum niatnya jangan sampai sebelum memasukkan. Karena kalau memang sudah dimasukkan nanti jadinya mustakmal. Itu kalau ingin dipakai untuk yang lain. Tapi kalau memang dicukupkan untuk tangan saja ya ora apa-apa. Tidak apa-apa. Tapi habis tangan jangan dipakai untuk lainnya. Karena sudah mustakmal. Kemarinnya seperti itu keterangannya. Jadi walau adkhulal mutawadi'u yadahu bi qasdil ghusli. Ya, kemarin kan ada kalimat seperti itu. Kalau memang ada orang yang wudu kemudian dia memasukkan tangannya ke dalam wadah fi inain seperti itu. Nah, dengan tujuan memasuk, maka ketika itu air yang ada di dalam jadi mustakmal. Idza kharuka iki ta'aluke maring wayak sulu. Ya wayak sulu idza kharuka nalikane ngobah-obahna sapa wong ha ing di mana? Yadun, ha ing yadun. Marota ini kelawan rong ambalan. Kalau memang dia ketika memasukkan tangan itu kemudian digerak-gerakkan 2 kali. Nah, maka itu sudah cukup untuk menjadikan 3 kali basuhan. Itu kalau di dalam air yang sedikit. Tapi kalau air banyak, ya dipakai berkali-kali tidak masalah. Kemarin patokannya air banyak itu yang lebih dari 2 kula atau minimal 2 kula. 2 kula kemarin itu sekitar ya, nah kalau misalnya dibuat ukuran persegi itu atau kibikan minimal ya sekitar 80 cm kubik persegi ya. Jadi lebarnya 80 cm itu yang paling aman ya. Kurang dari itu sebenarnya yang paling aman 80 cm. Kemudian panjang, lebar, tinggi itu 80 cm. Jadi ketemunya nanti kubik. Kubik kan pangkatnya 3 kan. Jadi 80 M pangkat 3 kubik. Walau rodda lamun ma'al guslati tsaniyati khasulah. Walau rodda lamun balikna sapa wong ma'al guslati ing banyu basuhan atsaniyati sing kaping 7 khasulah mongko hasil lahu kedhi wong apa aslu sunnati taslisi apa pokoke kesunatane kaping 3. Gini, ini yang angel iki praktekno. Seandainya air sudah dipakai untuk mengasuh tangan ya. Kemudian masih menempel di tangan, dikembalikan ke atasnya lagi. Ya, sebuah cara nih, ini contoh. Air dipakai untuk basuh ini. Setelah sampai sini, dialirkan ke atas lagi. Ini bisa menjadi
2 atau 3 kali. Kalau kemarin kan pengertiannya air mustakmal itu kalau yang sudah lepas dari anggota badan yang dibasuh, ya kan? Baik secara hukman maupun secara hisan, baik secara faktualnya maupun secara hukumnya. Kalau faktualnya memang lepas, benar-benar lepas. Kalau hukumnya, jadi kalau hukumnya itu misalnya dipakai untuk tangan kemudian drodos ke kaki kemudian dikembalikan ke tangan lagi, tidak bisa kalau sudah lepas dari tangan. Nah maka ini lepasnya cara hukuman kan seperti itu kemarin. Nah sekarang seandainya ada orang kemudian basuhan itu untuk tangan sampai bawah dikembalikan ke atas lagi, ini juga cukup untuk menjadi basuhan 2 kali selama memang tidak lepas dari tangan. Tapi kalau lepas sudah bisa, sudah mustakmal. Nang yo mbok carane ujune contoh. Kok iso air dikembalikan bar masuk kemudian ngubasuh lagi kangelan iki. Mbok carane iki. Kama kudune keterangan istadzar kang wis jelasno Mas sapa Syekhuna guru kita. Syekhuna iku Ibnu Hajar Al-Haytami. Itu nanti ada soalnya begitu loh. Aja lali. Walayu juziu lan ora cukup apa taslisu adwen apa ngaping 3 ninggal wudu qabla itmami wajibi ghuslihi sadurunge nyempurnakno perkara sing wajib dibasuh. Qabla itmami wajibi ghuslihi sadurunge nyempurnakno perkara sing wajib dibasuh. Lah kemudian mengenai masalah taslis, bisa dikatakan taslis itu kalau memang untuk basuhan pertama maupun kedua itu sudah sempurna. Tetapi kalau untuk basuhan yang pertama atau yang kedua tadi ada seperti kemarin ada lumatun, ada sak delmok itu misalnya sak koin, sak 500 yang belum terbasuh. Kemudian dia kaping teluk kemudian basuh sampai 3 kali itu tidak bisa. Dia harus kembali lagi ke basuhan kedua atau pertama. Kemudian baru nambahi sehingga menjadi 3 kali. Nah, maka di sini dikatakan bahwasanya mengenai masalah sempurnya basuhan 3 kali itu kalau memang yang keduanya dan yang pertamanya itu sudah sempurna, itu masih dia bisa dikatakan masuk ke 3 kali. Wala ba'da tamamil wudu'i lan ora nyukupi apa ghusl apa taslis ba'da tamamil wudu'i ing dalam sawise sempurnane wudu. Jadi misalnya ngene, wis rampung wudu, dia kelingan nek ketika basuh tangan itu baru 2 kali. Ya. Nah, itu tidak bisa dia kembali lagi, wis rampung soalnya. Wis rampung. Atau ya sebenarnya gampang, contoh paling benar untuk mau. Sudah selesai wudu, kemudian dia teringat nek masalah tangan baru 2 kali dibasuh. Nah, itu tidak bisa kembali lagi wis rampung. Ora masalah. Kalau memang dia kembali lagi, ya harus tidak usah dulang di awal. Misalnya di tangan ya harus menyempurnakan kakinya juga. Ora kok terusannya diculik tangannya tok ya ora. Gitu ya. Harus kalau memang dia itu kembali ke tangan, ya tidak apa-apa, tapi nanti juga kakinya harus diikutkan, ya, diikut sertakan. Soalnya kalau sing diculik tangannya tok, kemudian kakinya tidak, berarti dia berada pada posisi tangan sementara kakinya tidak terbasuh, itu nantinya tidak tertib namanya. Tidak tertib. Jadi boleh dia tuh kembali ke tangan, tapi syaratnya harus kakinya juga dibasuh. Orang iso terus dicuplek tangan itu tidak bisa. Atau nerawno mending malah tidak usah kembali, ya itu sudah cukup. Itu. Wa yukrau lan dimekrono apa annaksu apa kurang anisalasi saking 3 basuhan. Wa yukrau lan dimekrono apa annaksu apa kurang anisalasi saking 3 kali. Nah, kemudian kalau mengenai masalah masuk itu kok kurang dari 3 kali itu dimakruhkan. Kalau 3 kali disunatkan. Nek kurang dimakruhkan. Nah, sekarang kal ziyadati kok dini tambah alaiha ing atase salas, ini juga dimakruhkan. Ya, kemudian lebih dari 3 kali juga makruh. Lebih dari 3 kali juga makruh. Bahkan kalau air yang dipakai itu kok air memang pas-pasan malah haram. Untuk sampai lebih dari 3 kali haram. Atau air yang memang diwakafkan untuk wudu, nah itu tidak boleh. Kalau memang jumlahnya tidak mencukupi.
Kemudian masalah ziyadah, ya ziyadah. Itu masalah ziyadah. Nanti bisa menjawab itu juga ya, yang bagian misalnya agar awake dibasuh bagaimana. Tapi kalau keterangan tadi kan dikatakan minimalnya yang sekitar bagian yang wajib dibasuh. Maksimalnya loh. Kalau sudah dikatakan maksimalnya itu yang misalnya kalau tangan itu bau, kalau kaki itu yang semua dengkul, kalau muka itu yang kelihatan muka, berarti itu maksimalnya kan. Berarti kalau lebih dari itu tidak boleh. Itu bisa dikiaskan terhadap berlebihan tadi. Ya, bisa dikiaskan membasuh lebih dari 3 kali, bisa masuk kategori itu. Ya, itu kalau memang niatnya wudhu, kecuali kalau memang niatnya mandi ya lain lagi. Gitu ya, ngantuk apa durung? Durung ya. Pertanyaan dia malah mudeng deh. Itu. Biniatil wudhu'i tegese kelawan niate wudhu lah ini. Biniatil wudhu'i kelawan niate wudhu. Kalau memang dia niatnya itu wudhu, ya maksimalnya harus seperti itu. Kemudian mengenai masalah basuhnya juga tidak boleh lebih dari 3 kali. Kalau lebih makruh, kurang juga makruh. Kemudian lebih dari yang selayaknya dibasuh juga makruh. Gitu ya. Kama kodene keterangan bakasa sing bakas wi sapa jamun sapa sebagian sapa segolongan ulama. Wa tahrumu lan haram apa ziyadah. Mimain saking banyu mau kufen sing diwakafno. Karena tatahuri krana arahe secuci. Begitu pula haram hukumnya kalau membasuh itu lebih dari 3 kali, ya. Lebih ini juga bisa lebih dari bagian yang semestinya dibasuh. Tapi selain dari hurun dan mukhajjalah tadi, kalau memang air tersebut adalah air yang memang diwakafkan untuk sesuci. Jadi air itu untuk sesuci terusane dienggo adus sak karepe dhewe itu tidak boleh. Ya, kecuali untuk adus junub, itu kan masih dalam kategori sesuci. Itu tidak apa-apa. Ya. Nah, ini bakasan air ngene iki ya biasa di daerah-daerah sing memang minim air. Karena kaya yang daerah sini ya paling-paling sing dibakas itu sanyone paling-paling. Ya, kalau soal air wis ora bakasan. Paling si ribut nek ora sanyone ya listrike paling ngono. Tapi kalau airnya itu ya melimpah-limpah daerah sini. Meskipun kedalamannya itu nek sumur biasa sekitarnya di atas 11 meter, nek sumur bor sekitarnya di atas 25 daerah sini. Ya, tapi rada kidul-kidul situ malah cilik meneh. Ana sing iya sumur ini Melati ki cuma 7 meter sumure disedot ora entek-entek. Melati ya kidul alun-alun itu. Melati, wetan alun-alun, wetan alun-alun Melati. Blok kono cetik-cetik sumure. Far'un utawi ki ana swijine cabang masalah. Yahudu ngalap sapa asyaku wong sing mamang asna al-wudu ing dalem tengah-tengah wudu. Fisti'abin ing dalem masalah rata wa adadin lan hitungane. Ngalap bil yakini kelawan sing diyakini. Wujuban hale wajib. Fil wajibi ing dalem perkara sing wajib. Wanat ban lan kelawan sunat fil mangdubi ing dalam perkara sing utawa bagian sing disunatno. Dadi ngene, bagi orang yang ragu-ragu di tengah-tengah wudu, ini di tengah-tengah wudu loh ya, bukan selesai wudu. Kalau rampung ya ora usah dibahas. Dia masih dalam tengah-tengah wudu, dia ragu. Aku wis oleh masuk tangan sudah 2 kali atau 3 kali ya. Gitu kan, itu namanya ragu. Utawa nonggon masalah rotone bagian yang dibasuh. Aku ketika basuh 2 kali tadi benar-benar wis rata apa durung. Maka dia
harus mengambil yang yakin. Ya sing yakin itu berapa? Berarti nek dia wis posisine telu, sing yakin berarti sing dua. Sing yakin mesti sing dua. Ora iso kok posisine telu ragu kok telune yakin ya ora iso. Sing yakin mesti sing dua. Utone ora dua malah sing satu. Ya, pokoknya sing kurang dari tiga tadi. Itu juga berlaku dalam masalah sholat seperti itu. Misalnya sholat ya, sholat di tengah-tengah sholat ragu aku mau 1 rakaat atau 3 rakaat. Ya diambil sing lebih sedikit, sing paling pasti piro? Ya 2 rakaat. Gitu. Aja kok terusane alaisa paling 3 rakaat. Ora iso. Harus diambil sing yakin berapa. Coba hitungannya diambil sing enak ngojo. Itu nanti bisa ndadekno rasa salate. Cara fikih, ya cara fikih seperti itu. Begitu pula nugun masalah wanadban fil mangdub. Wanadban fil mangdub begini. Itu kan nugun masalah istiab itu sing wajib ya. Sing wajib itu misalnya wis rata apa durung tangane, berarti dia nek misalnya ada yang diragukan di bagian tengah-tengah, berarti dia harus kembali membasuh ke semuanya. Kalau mengenai masalah kesunatan itu misalnya kesunatannya nugun masalah buron mukadjalin ya. Tadi kalau muka itu kesunatannya yang batas-batas minimal muka itu harus dibasuh. Nah kalau dia meragu, ya diambil yang paling diyakini berapa, paling diyakini di begitu. Misalnya nggon tangan gampang, contoh paling gampang tangan. Kesunatannya nggon mukadjal tadi di atas siku ya, di atas siku sampai lengan sini. Kalau memang dia ragu apakah tadi dia sudah memasuk kesunatan apa belum, ya itu harus ditambahi lagi. Ya. Tapi itu kalau memang dia masih di tengah-tengah wudu, nek wis rampung wudune ndak usah. Walau fil ma'i al mauqufi sekali senajan ing dalem banyak al mauqufi sing diwakafno. Nah, ini karena masih dalam batas-batasan sing disunatkan. Misalnya telu itu saya disunatno. Jadi misalnya masuk 3 kali menggunakan air yang diwakafkan dan air tersebut memang cukup untuk digunakan ya tidak apa-apa 3 kali. Tapi kalau mengepres misalnya kok ana banyu gor sak gendul aqua. Iku kudu jatah iku isih ana kanggo ngombe, kanggo wudu. Ya ndak boleh diwudu semua. Pokoknya piye bisane iso pas wudune. Senajan cuma sekali-sekali. Ya. Terus sisane nggih ngombe sisane. Ngombe iki wajib. Wajib ngombe. Menyelamatkan nyawa itu wajib ya. Menyelamatkan nyawa itu wajib. Mulane misalnya ana wong di tengah hutan. Ora ana panganan liya sing dipangan kecuali entuke batang. Kuwi wajib dia mangan batang. Nek sekirane dekne kuwi nek ora mangan batang kuwi ndadekno dhek mati. Nah, kuwi wajib dia mangan batang. Jadi akhirnya perkara yang haram malah jadi wajib. Wajib dipangan. Maka kalau di Qur'annya itu kan famanitur ghairu baghi wala adin fala isma alaih. Barang siapa memang terpaksa untuk memakan sesuatu yang haram, asal dia itu kok tidak berlebihan, ghairu adi wa ghairu ismin wala adin, tidak berlebihan. Fala isma alaih. Famanitur ghairu baghin itu tidak berlebihan wala adin, sama saja tidak berlebihan. Maka dia boleh memakan yang diharamkan tadi, ya, tapi jangan sampai berlebihan. Nah kemudian kalau sampai itu dia kok keadaannya terpaksa sekali, malah hukumnya jadi wajib. Jadi wajib ya. Orang ono sing dipangan ngalas kejaba berono batang pitik cilik, wis batang pitik cilik nyisan. Nen ora dipangan dhek iso mati kali remati. Ini malah wajib dimakan. Itu nanti bisa misalnya di kehidupan sampean berikutnya itu bisa dijadikan solusi. Kadang wong nek kaya awakmu durung tau roh rasane luru duit belum bisa menemukan masalah itu. Tapi nek sampean wis nanti hidup mandiri, wong kan nasibnya beda-beda ya. Ana sing kadang-kadang ku nanti dihadapkan pada masalah sesulit itu. Nah, nanti omonganku ini akan sampean ingat terus.
Buktekno wae. Mesti omonganku ini akan sampean ingat. Watayu munun. Iki kok setelah niku deh. Walau fil ma'il mauqufi amma syaku batal faraghi fala yu'athiru. Amma syaku anapun utai ragu-ragu batal faraghi dalam sakwise rampunge wudu ya fala yu'athiru mongko ora nglabeti apa mamang sakwise wudu. Nek keraguan itu terjadi setelah dia selesai wudu ya wis ora masalah. Tapi nek dia itu ingat ada yang ditinggal, nah itu wajib kembali. Tapi nek cuma sekedar ragu, ora masalah. Nah, ini bedanya ngono kuwi. Kalau memang ada yakin dia ditinggal, dia kembali lagi. Tapi nek cuma sekedar ragu, ora masalah. Watayamunun lan disunatno meneh apa ngiwa tengene apa jenenge? Bagian tengeni, nengeni ku ya mengawali dengan bagian kanan ujune nengeni. Ya apa istilahnya? Nah, dhisikno sing bagian tangan. Watayamunun lan disunatno dhisikno sing bagian tangan. Takdimu iku apa? Takdimu yaminen tegese dhisikno bagian sing tengen ala yasarin ing atase bagian sing kiwa. Kesunatannya juga seperti itu. Misal tangan juga kesunatannya yang kanan dulu dibasuh, kemudian baru yang bagian kiri. Fil yadeni ing dalam tangan loro watri jelaini lan sikil loro. Bagian tangan dan kaki yang didahulukan harus yang disunatkan untuk mendahulukan yang kanan. Wali nahwi aktoa lan uga sepadan wong sing tugel anggota badane. Nah, ancen iso basuh. Nah, misalnya tugel itu ya tugel ora tugel ilang. Tapi misalnya tangan itu sing tugel misalnya cuma ini tok. Nah, berarti kan ini masih wajib basuh. Tapi nek tugel sampai sini ora wajib pisan. Ora wajib ora iso terus iki diganti ini ndak bisa. Malah ora usah dibasuh. Wong ora ono dibasuh. Soalnya ayat itu kan jelas kan. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Jadi aydiyakum ilal marafiq cuma sebatas ini tok. Marafiq itu sikut. Berarti yang tidak ini ya tidak wajib. Nah, paman iki wis ilang tugel. Nah, ini tidak usah menjadi ganti. Tapi kalau cuma sekedar ini, maka ini wajib ganti. Aku di konco iku mbuke ning Jepara kene tugel dari panganan apa? Gilingan tebu. Biasanya sok-sok renggon aku, asing tuban ngono. Entah berapa tahun sekali sok renggon aku. Nah, ngono iku sing dibasuh ya ini ya, sing nek iso ana bagian basuh ini. Sing jenenge walau akta. Fi jami'a dha'i wudhu'i dalam sekabehane anggota wudune wong. Wa dzalika li anna sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu at-tayammuna. Wa dzalika utai mengkono-mengkono watusan tayamun tadi kenapa kok disunatkan? Iku liyane krana sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Nabi ana iku yuhibbu iku demen sapa Nabi at-tayammuna ing dhisikno bagian sing tengen fi tatahuri ing dalam sesucine Nabi. Wa sya'ni lan tingkah Nabi kullihi ya sakabehane sya'an. Jadi kadang Nabi itu senengane kalau melakukan sesuatu terutama dalam masalah wudu itu bagian kanan dulu. Begitu pula dalam keseharian beliau dalam melakukan apapun itu mendahulukan bagian yang kanan. Mimma tegese bayane sange perkara dua kang utawi ma iku mimba bitakrimi saking babe mulyakno ka iktikhalen kaya dene celaan memakai hitam-hitam di iku ya di mripat niku. Walapsin lan nganggo pakaian walapsi nahwi komisen lan nganggo sepadane klambi kurung, komis klambi kurung. Klambi kurung ya mes kaya apa klambi sing sampai krengset kanisor. Biasane wong sing do dienggo kabib-kabib klambi putih krengset kanisor. Di komis. Nek desaku biyen sering ya ana ngono iku sing biasane Jumat sok do khotibe sok do nganggo ngono iku. Mbok saiki ora dienggo kene. Wanaklen lan sandal.
Ya, nyandal juga begitu, kesunatannya ya bagian kanan dulu. Wa taklimi dzufrain lan ngetoki tangan, ngetoki kuku, ya. Itu juga tangan dulu. Wa khalqi nahwi ra'sin lan ngetok sepadane rambut sirah. Itu bagian kanan dulu. Ya. Wa akhdin lan kodine mengambil apapun itu ya nganggo tangan kanan. Baik mengambil dari orang lain maupun mengambil dari satu wadah itu yang nganggo tangan kanan. Wa akhdin wa i'ta'in. Ana wawune ta ora ngono, kene wawune ilang kok. Wa i'ta'in lan kodine aweh-aweh memberikan itu ya tangan kanan. Ojo memberikan menggunakan tangan kiwa. Kesunatannya pakai tangan kanan. Jadi baik mengambil maupun memberi maupun menerima itu sunatannya pakai tangan kanan. Wa siwakin lan siwakan juga sunatannya pakai tangan kanan. Wa tahlilin lan nyela-nyelani apa cukil-cukil ya, cukil-cukil untu. Wa tahlilin lan cukil-cukil untu nyela-nyelani untu iku ya tangan kanan. Wa yukrahu lan di makruhno apa tarku apa ninggal maring taslis. Nah, kalau sampai taslis itu ditinggal maka hukumnya menjadi makruh. Wa huwa makana mim babil ihana. Ya, wa yusanu atayusuru wa wa alam bisawab. Tesnya kapan? Tanggal 16. Berarti besok Rabu tes. Ya kan? Wong tanggal piro iki? Tak durung. Dhewe. Ini tahun 2 tahun. Ya? Bahasanya sebagian bahasa Indonesia, sebagian saya suruh nerjemahkan bahasa Arab. 4 anu. 4 apa jenenge? 4 soal, bagian jawab sendiri. Bukan saya nerjemahkan, saya suruh mengindonesiakan. Pokoknya soal ulangan karo aku juga, karena aku kan cuma sekedar mengikuti persyaratan. Kanggone aku jenenge ulangan ora penting. Ora penting kanggone aku. Ada. Soalnya ya yang bagian-bagian sering tak omong nopo ya dadi soal misalnya sing dimaksud Syekho ini ya. Ada bahasa Indonesia, kalau biasanya pakai bahasa apa? Yang anu soal lain pakai bahasa Indonesia, bahasa apa? Arab semua apa ada Indonesianya? Ada Indonesianya. Indonesia wae. Nek Arab ya tak gawe Arab, nek aku ora diinstruksi ngono kan ya ora. Indonesia tapi apa? Ayo sebagian Indonesia terus tak penerjemahkan yang anu Arab. Ada sekitar 4 soal bagian akhir. Baik.